Y ahora todas las fotos que tengas en tu galería se comenzarán a subir a Terabox. Consérvalo grande, compártelo mejor. Terabox. La memoria del teléfono no es suficiente. Se trata de Terabox, una aplicación que te da hasta 1 terabyte de almacenamiento gratis para subir tus fotos y documentos importantes. Solo debes descargarla en tu Android o iPhone y cuando ingreses a la aplicación selecciona la opción de activar copias de seguridad. Y ahora todas las fotos que tengas en tu galería se comenzarán a subir a Terabox. Consérvalo grande, compártelo mejor. Terabox. La memoria del teléfono no es suficiente. Se trata de Terabox, una aplicación que te da hasta 1 terabyte de almacenamiento gratis para subir tus fotos y documentos importantes. Solo debes descargarla en tu Android o iPhone y cuando ingreses a la